Aduh. Sebenarné Madé Rai sing kita suud tiga. Napi mawinan, apa sebab? Bukan gamelan aduh aé, pas tepuk tangan jebos sané dulu ngajak. Nah, kénten wau juga niki madan karya, niki madan yadnya, makejang madué pakaryan. Bénten-bénten menang niki mangkin. Ada dari A sampai Z. Ada nonton, madué pakaryan ngigel. Sané magambar, madué pakaryan magambar. Sané dados tamu, dados masaksi mriki. Mangkin terus, nah, terus silakan, dumun napi ya wénten, nanggiang sawénten. Yang udah sawénten, wénten, wénten, yang nanggiang mana. Ini bener-bener, ini madan makarya, nah, lingsir sampun, kalau ngumpul, atau yang kasar lain, ya, gitu. Terus terang, mandan, terus terang, Madé Rai depan. Tapi mau yang depan di mana? Banten, Banten, Banten. Ah, depan udah, kan, udah. Bapak nih, kan, apa, itu dong, no. Ah, oh, dari Palang, Palang. Nah, ini kan, ansé begitu, kalau nggak bawa Banten, kan, ansé begitu aja. Oh. Bapak lu Banten, Pak. Anu, lu, Pak, motor. Nyalakan batu rasa asrama, ini pemadam latihan meningkat hidup. Mana anak rumah paling sangat Madé Rai dengan tangan. Dia nanti ada nak dong, cara wani. Laki dan perempuan, kita sebagai seorang perempuan berbangga karena selalu diberikan mangkin berdiri berdua. Sangkale, kéngkén ban iraga dadi nak luh, mau dadi istri bendan, atau dadi calon ibu. Boya suba dadi ibu, kéweh masih, kéweh né cén. Pang seger. Bikin lulus-lulus dulu. Ibu pang dadi insan bumi utama, né kéweh. Dia dadi wanita, dia gampang-gampang, ya, nah. Kalau dadi nak luh, dini ditu ada yang cari ibu yang sulit. Panggilan, lantas iraga apa adané ngidang ka jenjang ibu, wah. Ini madan nganten iraga luh, meninggalkan rumah. Jadi kéngkén, Bang. Pang berubah iraga biar dadi nona, dadi nyonya, jalan. Berubah, ini dong dibangun, berubah. Dibangun sama kan iraga harus berubah, harus tuh. Pang inget iraga, yé, yang suba nganten, yé, yang suba dadi mantu. Jadilah mantu yang membantu. Pang sing nyanan dadi mantu, dadi hantu, ada semangat iraga membantu, ngaé anget, nyeduh kurenan, ada ngaé kopi. Begitu dong, kurenan ke rumah, Pak, gaé masih kopi. Apa ngelah matua nu? Ini bertua berbangga masih dalam mantu. Dah seduh kopi kan suka berbangga matua. Jadi bang apa-apa, biar apa, biar misi ibu kene gitu bang. Nah itu, ya udah, pada lain terus ya udah, dari pembantu, biasa dari pembantu saya senang-senang. Biasa dari buat, nah, dari pembantu, pembantu napi, pembantu presiden, ya, hadir, beban dari pembantu. Suan sih nya, ada pembantu presiden kan agak pokoknya. Dibantu oleh menteri, nya ada dot mirip yang berpangkat kan jadi menteri. Saking wala pada rai dadi pembantu, demen dia, dia tuh pembantu rumah tangga. Déwa Ratu, sing ngadakan gampang. Semangat, harus nyampang. Pekerjaan di rumah tangga iraga harus bisa. Melebihi bos harus bisa. Mapan kali iraga nambah gaé pekerjaan itu ya dari pembantu. Udah putus, udah. Jani anggan, jani bekal leluk. Nah, waktu Déwa Ratu, ada lain ngaléngga, apa kan pakai ngaléngga. Dija yang berjalan nganggo waktu, itu. Waktu ada ngaji, jani. Dia datang, jani, jani. Itu lagi dia ngabajang. Udah kaya, sama tetap udah ngade. Udah, ya, kesempatan aja, udah kesempatan. Ini nih, wah, itu nih, kau. Aja selat pagar, kan, ini. Selat pagar, tapi. Apa nak selat? Ah, makanan matangi, ini sudah sedia. Apa cakap ini? Sedia, ya, sedia, kan, apa, udah, udah, makin. Nah, nah, itu sudah, apa yang itu nih? Ini, ya, sama itu, bukan ada, ada, ada. Ini durus-durus apa? Inggih, matur. Napi keperluan wénten akéh, wénten sekar, mangkin akéh banten, nika banten, nika sané putih. Udah kelon jadi ada kelon. Apa tahu ya itu? Makanya main kok. Anjing yang mak nih sing kipak-kipak kan di gelas gua mau bating. Ada teh yang ngarang pun ya. Nang ngiring masolah, mau ngiring. Mana kalau lo lah mereka dia kan nggak gemuk, cuma batu-batu. Makanya anak suka nyarik, ada anak gede-gede ingatnya baru. Oke, kan makanya itu. Bunga jepun, anggon kepayas. Kepayas semua. Ini semua dap-dap. Eh, belum, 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 belum. Yang belum. Eh, belum, udah yang belum orang. Belum, yang belum, mau gitu, belum, belum. Eh, anu ya. Madé Rai. Nah, Madé Rai. Madé Rai. Yén lo camplung, ada nang uning, wénten channel YouTube lo camplung. Itu dia lah. Subscribe the boss, itu kalau kita lo camplung. Ya, anu, anu, Rai. Hah? Iya, yang melé, dia jadi ngoyong harus melé, ada angin, liung jadi lah, ada. Mana sesuai dengan tempat, situasi, dan kondisi. Masa batuk-batuk, jadi nak gelem mesti di rumah sakit. Masa di bingkil nak gelem. Motor gelem, mana di bingkil. Mungkin situasi kondisi. Ini yang memiliki mangkin ngayah nama yadnya. Seger-seger sami, sehat-sehat sami, yang kami kan selamat datang. Nah. Tapi artinya selamat datang. Berarti yang datang-datang ini semua selamat, betul napi ten? Benar yang saya nak selamat. Wah, namanya. Nah, kan uning yang selamat, yang kan masih ada betul, yang kan bareng udah sudah. Yang penting mriki sampun selamat, bisa mendoakan pengantin berdua, sampun itu. Penting nih, Pak Dek. Iya, ngeras titiang. Bareng, enak bareng. Iya, itu apa tuh? Yang siang, kejang karyo bukan nih. Loh, ini kok sampun penting nih. Sampun napi yang tuh. Yang wénten nang ngundang, sampun napi yang tuh rauh. Kok sing ngaku? Kali. Mangkin wénten nang ngundang, nang WA, sampun boleh rauh, Dan bang ada sundang nih, rauh nih, langsung apa ya, sih, lu kene sundang, apa itu? Tapi bapak ya, harus bilang, kita makmur, pokoknya. Tuh nak keto gelah nak bajang, di sebelah ngejami bajang, nih ada angin lu. Oh, gendang. Sekar Gadung, ya Sekar Gadung. Sekar Gadung. Misi, sampai ada aneh. Ya. Kena tiang pluk-pluk, kena jalan suling ya. Pluk-pluk. Ajin, Mas, ya. Kan? Mantap, dan ada ajin, kan, tambah pluk. Yang ajin yang dulu. Ajin belum misi langsir, kan, biongnya masih serempak. Saya nggak tahu sama semeton. Terus kadang ada soroh, soroh dajah, ada dajah jalan. Jadi apa tidak apa jalan? Ya. Jadi apa tidak apa jalan? Iya, kesalahan pun kaya, saya udah tuh manusia, saya batu kaya, saya gede, kena lingkung. Batu masih payah sih. Iya. Biasa nangklung bukan ate gede, masih. Weh, yang nangklung ini hidup-hidup yang nangklung aja. Bukan ate nangklung, bukan ate, belum bukan ate. Untung masih buat sih, saya nggak doang. Ini nggak tahu nanti di dapur dekat ini. Benar, anak yang murah kangen. Ini beda anak motor. Yang sing tampi. Méh-méh dadi bajang aling sing. Yén pelih masih kuat, pas kabeh kan sing gampang, sing gampang. Sing masih ada nak ngarambang, sing masih ada nak nakon. Lah nak tua kan sing ring rumah apa pianak. Pastinyane pacang mati, matine mati pal patut, patutne jani lajakan, lajake dewek mati. Mati ratu, ratu titiang pacang pejah. Ring timur wetan swarga. Kawin, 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 mati dong. Mati dong. Mas, jangan mani dong lah. Udah, kan, hilang-hilang semangat hidup kan itu. Murwa daksina, betawange dewek tu bekimang kelod. Berjani bapak, pak ini dija sertifikat. Asal ada jelema cenik ini dayane dia mekilit. Cara paya mentik di abinge alih kewah yen bebakan bisa pait mekilit di sengkala lacur ulak. Untung sing bakat juang. Eh, wah, jero pada juang. Yen juang iya dadi istri nomor telu ngelah kuda besik badan S1. Nomor dua kurangnya badan S2. Yen ne juang besik istri yang namanya. Istri. Ya, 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 kita sana, ya, kita sana. Apa mau takut? Nah, mau iya nomornya. Galangnya ada ujian dia. Galang. Galang mekelep ada tatit, puk. Iya. Itu muncul tatit aja. Iya. Ora, ora, ora. Weh, milah apa daksina? Tunas ijo pang nyandang ujan. Daksina nika, itu namanya pemberian Tuhan, ibaratnya. Hah? Majujuk, nah, majujuk, nah, norta. Sira. Sadai. Adi, majujuk, kan ini nama majujuk ini. Oh, majujuk. Eh, tapi ini kok. Astagfirullah. Adam semua majujuk. Kok majujuk ini? Eh, jangan lengkap, jangan nandem. Bas kedemenan numitis dadi jelema, jelepotan. Maksudnya kan ini. Sekonden menokelin nu teka kedeng-kedeng, nah, ibu penyak landungan begitu. Artinya itu kan lengkap hidupnya ini. Maksudnya? Apa sih? Kedua. Aku udah ngelah jangkau. Aku udah ngelah. Iya, nak lu dadua ngelah jangkau. Ah, iya, nak lu dadua. Jangkau dua, jangkau ngambil. Ada betul nak kau ngamuk. Wah. Sing buah ada nih kan. Sing buah. Jarum ada nih. Napi wénten sarat? Nu masih luung suara, nu luung bener. Padahal anu S2 apa? S2. Selayang Surya. Nyén ngelah, gitu, naé. Selayang Surya, kalian coba cengkeh ningeh dengan sandar, kéngkén tuh. Kéngkén dengan sandar. Ini laju-laju. Oh, yén sepungan sandar tuh selayu-layu. Nembok yang nggak mampu gitu. Cara mako, yang san makelo sepel, yang san luung, ya rasane gitu. Sing ada apik ngerti pianak bapa. Muling, baru ne apik betul. Muane begini. Nu sujenan, baru ne khusus sujen. Rekam. Senang nonton yang klasik-klasik ini. Dari mana? Bali? Uduh, cening pianak bapa. Saja paling juga lah banyak, banyak ungkur lo. Cucur bapa rumi kajani. Ada lumayan aja. Adin apa? Dewa sayang bapa lali, lali, waya selada magarapan. Apa nih Dewa dogén? Paling sayang. Lali itu sing bangé masak, lali masak, bangé masak, masak, aku sing inget. Dija ben melajah, dija sago ben melajah, di kuda nak kaki. Oh, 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 gitu. Apa, lali, apa? Apa buin Déwa maraga istri, maraga pradana. Mabuat pesan yén bapa kapining Déwa. Ané lakar ngaénang bapa tis wekasan pét pradé nglesak Sang Hyang Agung. Mapan cening yén pét pradé ada gugu. Makurenan lantasan cening kejuang kelawan suami ceningé nemil jumah kurenan. Oleh jodoh juang, harus ikut anak-anak. Ané ketah kabaos rabi. Rab. Dadi rab. Bi utama. Ngetisin kulawarga sing dadi déwa élah. Yén pét pradé beng tunangan jeneng. Nulung tiang kalau maling, maling, apa buruan? Pilih penabuh salah satu sing ada nyak. Pengada yang ada. Nyak tiang bangun yang butuh. Sira, sira wénten kayun ya ambil untuk ambil niki, ya nganten jani, ya maan baas, ya 3 bulan tuh pulpun biin maan baas. Ada yang bisnis nganten. Suba jelek tuh penyingaan guru nyingaan yang ini di Karang Kepatihan. Raga tutur akan bekelin bapa. Dening bapa terus papan, bapa sing lah ada berana. Apang bisa gawe Luir majahitan. Iraga sesai makaya banten. Banten itu mau jadi mangkin api. Jahit sampai. Wes kaya ngeri. Yang loyong ada busung aja, dia kan itu ya, dia orang apa ya, kayak gitu. Kalau bisa beli, kalau bisa. Angga, angga, pun, kaya wiwi, ayu, menyorokan, banten, bang, anak. Banten banyak yang dari tukang, jadi lain, gitu, yang coba dari tukang. Banten tukang itu asok lo harus yang isi BBB. Gitu, bisa. Harus. Harus tukang itu. Yang lain sama tukang. Wong to, mantu to. Sing kok nang BBB. Sing ngundang aja nang ngene nganggo lagu pinter. Begitu jago malu. Apa buin maagama Hindu? Idup lantas di wewidangan Celuk pét pradé déwa nganten kemong. Nah, ditu Déwa Ratu nyentekek ané madan dresta adat seni budaya. Bener lah, Déwa Merajan paling sing pun ané madan sanggah kemulan, gitu. Apa krana dicuba nganten pang ngelah ané madan sanggah kemulan? Kemulan sesatmaka modal, yén suba manten nglarang grahasta asrama, yén sing bener ngelah modal, kéngkén lakar ngamertani pianak sopan. Ada buin sing suud kemulan madan nafsu. Idup di gumi dadi geginan apa ja. Penabuh, pragina, juru raos, pang mataksu, dagang, pang mataksu. Ya. Bener. Mara lantasan ada Padmasari. Ba ngelah kemulan, mataksu bener. Pang nyak masari. Ingetang. Ya, pang sing kos jaga, lantas baan anglurah. Kuala Dengsap kéné madan biasa. Pang nyén sing demen mapayas. Wah, kawinan né suba né lantasan nganten. I Déwa di makalan-kalan to uli jani ya orin bapa cening di kéné ya. Ané luh salakina masih kapining matuan luh ceningé aban-aban penarah apa luwih ngisi pang bisa bakul badané cening. Ané muani matetegen. Ané satmaka simbul barang orang tua jani serah anu kapining pianak mantu, kapining pianak ané lakar nglanturang kauripan irama. Ya. Nah. Liwat lantasan di sanggah kemulan di betén utawi durin pelinggih rong telu, biasané nak désa Mawatara gitu. Nggih, napi? Nanem ané madan kunyit, endongan, keladi. Isin, isin, bakul ini gitu, tuh, tanam gitu, ini. Kunyit, endongan, keladi. Kunyit. Endongan. Endongan. Keladi. Napi nika? Kunyit, endongan, keladi, ampun gendingan, ngejengit, ngelendong, dia pang dadi. Ané luh ngejengit, ané mati ngelendong. Dadi, punya tuh. Kéngkénang yén sing ngejengit, ya pang biasa aja kurangnya apa begitu. Yang sing ngejengit tuh gue. Kunyit. Kena ubat. Satmaka Betadin. Oh, angin Betadin. Ya. Apa perlu ubatin pang ya waras, pang segar, waras jasmani dan jasujah. Dia apa tadi? Udah ada buat jasmani rohani, pang segar. Segar, sehat jasmani rohani. Endongan ke satmaka daun, don, don ke tetujon. Apa lakar tetujoné makurenan? Ya. Keladi amerta. Bangan amerta tetujoné masih raga nganten. Asepi kang asrama yantananga tangisan rari. Suung griya puri jero umah yén sing ada nak cening. Pastika. Né bapa kan di Gunung Agung mapinunas yang bekepluk Gunung Agung ngeluluk kéné cara batu bulir. Bro, tugas itu yang lekat kéné. Hah? Tugas Gunung Agung 63. Bener. Kamu masih ada, masih ukur. Cara jani ngendong. Nah, itu tadi suba dadi kita ada malu. Ada di sajeroning lantas dija langité junjung tur tanahé yakin. Kénkén budaya di tongos di déwané makurna kita tuh. Titiang wantah mamadokan. Bang kita suba. Seneng maurip né dadi manusia. Sing ja lakar suud-suud melajah, mawinan ada bahasa Inggris mengatakan, long life education. Sering belajar sepanjang hidup. Nah, ampun dong, malu guru malu. Ya, ini nekai. Santai malu anu natasan. Dia nawang ada pengalaman. Iya. Setiap kali tukang jahit sing maan mengutang kainnya dadi jenek anggon sapu tangan. Maksudnya? Metu kecak. Dadi tawah anak ketek. Ini malu penabuh kompak. Ini aku udah minta tuh. Iya, iya, iya. Asal semua pemuda pasti enak. Pemuda, apa ada pemudi kan memang enak. Enak, sedang segar wayuné. Penabuh muda-muda masih sedang segar wayuné enak. Ya, kelapa muda jenis enak. Jagung muda dimakan enak. Apalagi janda muda. Aduh. Janda muda. Bahasa apa tadi? Kamu aja, saya main bahasa Inggris ini gitu kan. Ben Slamet, bintang film Jakarta dah. Men, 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 Ben Slamet deh. Itu tuh. Bungut jebek sing dadi ngap ini man. Nyogroh, ya belum merasa. Macam-macam. Kurang jangan mantel. Sing matulas. Apa kau negara ni? Adi jago bungut belian. Oh. Jangan melihat fisiknya, nyet, skillnya toleh, nah. Hah? Nah, kepribadiannya maksudnya? Woi. Permasalahannya kan bukan selalu di materi. Bukan materi itu selalu membawa kebahagiaan. Kebahagiaan itu ada pada diri sendiri. Walaupun hidup saya pas-pasan, bahagia ya pas-pasan. Pas-pas ke mobil, kita angkat mobil. Kan pas-pasan adanya. Ya, tapi walaupun menurut saya ini, akan saya sayangi selama hidup saya. Kenapa? Ulian bungut cangé né, bungut cang idang ané makan maju dalam ekonomi. Tapi tahun 90 kan, jadi sewa. Maju ekonomi. Jangan pariwisata dulu tahun 90 kan. Kau melalui ke Australia, ke Jepang, ke Amerika, ke mriki, Amerika, mriki. Indonesia ekonomi. Operasi nak beda kebagusan di luar. Ih, operasi kamu nak depan kencang gitu. Oh, gitu. Ini tuh ada di Gedé Sukajang Simatupang gitu. Sukajang, Sukajang ini Simatupang, siang malam tuh panggilan gitu. Kenapa dia manggil kéné? Tamu. Iya, demen ke Bali, kéngkén lah, apa kranané? Karena seni budaya. Seni budaya dan masyarakatnya ramah tamah. Keep you smile always. 24 hours open, 24 jam terbuka. Ya. Nah. Awinan Bali itu terkenal di seluruh dunia. Bukan saja dari segi seni budaya, tapi perangkat-perangkat yang lainnya mendukung. Ya, tapi di Bali ada ané madan adat buka kéné, lain ané ada. Yadiastun kena Covid, yadiastun kena krisis, tapi di Bali yadnya tetap berjalan. Tetap berjalan. Ada nang nganten. Nganten dong. Aja liu dong, ah. Yang jadi contohnya jak liu dong, ah. Apa dong? Satu, perlu kén busung. Dagang busung dulu. Lais man pedagang. Perlu kén nyuh. Dagang nyuh man dulu. Perlu kén taluh. Dagang taluh, seketika kenyal siap. Taluh man dulu. Perlu kén topéng. Topéng, ambil tomat dulu. Ah, makanya kalau kita merasa diuntungkan, mari kita doakan yang punya karya, biar karyanya membagi antar lah karya sida sida ning dong. Do iri kedang lagaé. Ini nawangnya. Ada baru ngeragaé sing undangan kena ujian di balik. Nah, ini nawang. Apa aja bisa, ujian bisa. Kesempatan jani. Bisa ngigel, ngigel. Magambar. Nah, ini tawang, tawang anu tengah muri nih. Lot, lot, lot yang batu nih. Batu yang. Menyama ya, ya batu, batu yang. Ah, nama menyama ya. Ya. Nah, turis tuli di mancanegara, apa ada Wisman, Wisnu, Wisman wisatawan mancanegara, Wisnu wisata Nusantara, mai, mari jaga Bali. Bagaimana caranya biar Bali itu tidak tercoreng dan apa namanya ke depannya biar tetap eksis, itu yang namanya Bali. Nah, lalu namun itu malu. Iring sareng sami mapitunas. Suéca Désa Hyang Widhi, mangda wénten sami madué karya, yadiastun cenik, yadiastun paling gedé. Di dalam aplikasi Pancasila yang namanya gotong royong, di Bali sebagai pindah jalan itu, di mana iraga ngelah gaé, bila saat ini yang mungkin dua kedinian, perlu di mana nyama beraya, nyama, nyama beraya, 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 tetap kita nyama komunikasi. Ya. Iya. Ané madan paras parupa sarpana ya salulung sabayantaka antika sapetalangan kita pengelah jiwa nang Bali. Ya. Di dalam Pancasila pertama pasti kita lihat ketuhanan yang Maha Esa. Kita menjunjung tinggi yaitu Sang Hyang Widhi Wasa, termasuk ada madan Catur Guru. Iya. Ledangan. Semara Klungkung, Semarapura, kirang langkung titiang nunas geng ampura, ke Besakih naik Vespa. Terima kasih, sampai jumpa. Cendrawasih di Gorontalo. Terima kasih, begitu loh. Celukcuk mama gedang. Celukcuk mama gedang. Kulo tuh aman. Sudah kesinga kita kayak. Jadi apa banget sama kan orang terang sini. Wah.